Hai semua, Assalamualaikum. Jumpa kembali di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di video kali ini Bunda akan berbagi tips bagaimana cara mengatasi demam panas pada anak-anak dan balita yang disertai masuk angin, flu dan pilek dengan menggunakan daun kemangi dan bawang merah. Tapi sebelumnya yang belum like, silahkan di like dulu channel Bunda Kabarinya, dan jangan lupa di subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Jika anak kita mengalami demam panas tinggi yang tidak kunjung reda-reda walaupun sudah diberi obat, demam panas tersebut turun sebentar ketika selesai diberi obat, kemudian demam panas tersebut akan kembali lagi setelah 3 atau 4 jam. Kita bisa mengatasi hal tersebut dengan menggunakan bawang merah dan kemangi. Karena anak kita mungkin masuk angin yang biasanya anak tersebut demam panas disertai dengan batuk dan flu serta pilek. Caranya, kita bisa menyiapkan 1 genggam daun kemangi yang sudah kita cuci bersih, kemudian 3 siung bawang merah yang sudah kita kupas ya, dan kemudian minyak kelapa atau PCO. Jika bunda-bunda di rumah tidak memiliki minyak kelapa murni seperti ini, bisa menggunakan minyak sayur untuk memasak sekitar 3 hingga 5 sendok makan ya, atau bisa juga menggunakan minyak telon. Caranya, pertama-tama kita bisa parut dulu bawang merah. Kita bisa gunakan parutan keju bunda-bunda ya, atau jika bunda-bunda tidak memiliki parutan keju, bawang merahnya bisa digeprek-geprek aja ya agar hancur. Oke, selanjutnya setelah bawang merahnya kita parut atau kita geprek, kemudian kita bisa tambahkan minyak PCO atau minyak kelapa ya, atau jika tidak ada minyak telon sekitar 3 hingga 5 sendok makan atau secukupnya bunda-bunda ya. Kemudian kita bisa remas-remas ya bawang merah, daun kemangi dan minyak ini kita remas sampai daun kemanginya ini dapat hancur bunda-bunda ya. Ini tangkainya bisa kita buang, kita ambil daunnya saja agar lebih mudah menghancurkannya. Kita bisa gunakan tangan kita bunda-bunda ya untuk meremasnya. Selanjutnya, setelah tercampur dan daun kemanginya ini sudah sedikit halus ya dengan cara diremas-remas seperti ini, kita bisa oleskan ramuan ini di perut, punggung dan dada anak kita yang mengalami demam panas, batuk, pilek. Bawang merah ini sangat efektif sekali menurunkan demam panas pada anak-anak, dan bisa juga kita gunakan pada orang dewasa ya, dengan campuran bawang merah, kemangi dan minyak telon atau minyak PCO ini. Insya Allah hanya dalam beberapa jam panas demam yang diderita oleh anak-anak kita itu akan segera sembuh. Ramuan ini bisa digunakan pada balita, bayi, atau juga anak-anak kita yang sudah berumur 4 hingga 5 tahun, bahkan orang dewasa pun dapat menggunakan ramuan ini. Sampai di sinilah video hari ini dari Bunda. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa di like, share, dan subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya.